Tabi sama lemai bala menyadi peninga semua bala subscriber ba channel aku tu. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke bedau subscribe tauka langgan channel aku tau menyadi ngambi ke nambah ke tubuh kitai 80 lebih ribu subscriber udah ba channel aku tu. Aha. Ngagai bala kita ke udah gawa Selamat belelak uh, belelak nya ya. Ngai enda siti-siti disebut ne peninga. Ah betul meh nya belelak kitai ni. Kitai ke ninga ensera siri Danji Panggau Libau tu ba entang Kayau Burung tu kujung ke agi. Tusun ke 11 ungkup ke lemai tu aram kitai mending ke. Nyadi bala bukai udah niki ngagai menua Raja Geruna ke dipegai Simpai Jantau. Nya alai, iya ke agi bedau nyempulang pejalai bala bukai ke langit ngagai langit Raja Geruna, nyabur sebayan, nyandau Batu Ilau, Pengayau Ranggi enggau Raja Naga Tasik sida empat. Bala bukai udah. Laban ari maya nya nyudah ka lemai endar. Dia deh nyabur sebayan tu tadi alu bejaku ke sida empat. Kitai empat tu semina ninga berita da bai bala anak. Aku kira tu penemu aku. Kitai empat manah ngenatai ke terimpu malam tu ngagai menua Raja Labung. Pia dek ku iya. Huh. Tang melebuh sida ke berandau da tanju maya nya da peninga. Enda mukai-mukai dinga serap kaki. Ari ruai nya tadi didinga sedaya empat. Enda mukai-mukai peda deh ngechul. Huh, uchu iya empu ke benama Ansi Bujang Berani ngenatai ke diri empu. Orang bukai udah mupuk nya nadai nyabur sebayan nya engka. Ansi tu bedau angkat nitih ke bala bukai ngagai menua Raja Geruna. Ndai. Bedau mupuk deh uchu. Pia deh ko nyabur sebayan nanya uchu iya tekenyit meda ansi. Sigi bedau ko aki agi dibilik ko tadi. No aku tu nya udah begari. Nya alai aku tu bedau. Dai alai mupuk pia ko aki iya. Iya ndai kati ku nya aku nang enggau orang pulai ke raja menua aki Raja Geruna kin ka aku bedau. Laban aku udah besemaya. Besemaya enggau indu ke demalam. Aku ka kin ke baru. Aku enda tau bula ke danji diri empu. Nya nya ulah ansi berani menyadi. Pama uchu nyabur sebayan siku tu. Nyu ngaru pala sida tubuh empat. Berati ke nya. Amat aki aku terus terang ku madah ukai melakang ke di enda laban aku udah bejanji udah besemaya. Aku enda tau bula ke danji diri empu aki. Aku udah bejanji enggau endu Linta kedua bali nama Empulu Lilin. Tu aku ngenatai ke diri empu. Nya meninga ensi ke munyi nya nadai disangka-sangka deh. Dia deh nyabur sebayan enggai nyadi mantah agi. Au ke uchu ti baka nya kitai tubuh lima makin. Aa nya barang kita aki aku enda nemu. Ku enda nyaut nya. Laban aku enda besemaya ke enggau kita, kita nadai ke besemaya enggau aku. Ga danji sigi baka nya. Huh. Amat tusah kitai berunding ke nya keba jaku menyadi gela iya ansi bujang berani dini nya ulih tagang pama iya ka. Iya ngembuan darah apai iya ruma selampai ngian nyabur sebayan enggau junau semalau lemai nya teming. Aki iya junau enda mending iya mega besama nyabur sebayan nya bekenya nya kadang-kadang enda mending. Dini nya ulih buai. Runding ke bekenya. Au buchu. Mupuk meh kitai pia ku nyabur sebayan. Ah mupuk da sida tu peninga. Napat ke menua Raja Labung. Nya alai tetak ku pandak. Laban singkang kaki sida endang singkang kaki Raja Berani. Ukai semua ti bujang ke disebut nya diau ti bujang berani agi ke berani pia aja tu raja. Ti ke nyabur sebayan tau sebut ke raja nya. Dalam tubuh iya seaki bisi dini ulih kira nyukah orang madu. Nya alai lebuh ke ngenatai ke terimpu kapa ku ka ngemanjai ke menyadi au nyu lelak aku nusut iya lebuh ke datai de seberai rumah panjai Raja Labung hari mega udah lemai. Nya meh sida meda kilap daun api sempun orang ari jalai pendai nyentuk ke atas kenda bula baka tusi ansi, tusi umpang enggau ngumbang siang tadi. Bala jejaga de menua Raja Labung nadai ulih sema kira nadai ulih kira. Tenju baka semut empa mayuh. Rayat bala Raja Labung ke benung mandi de sung de pendai mega enda nemu ku mayuh mit besai tuai biak maya tu laban benung maya orang mandi de pendai. Tu ke ngasuh sida tubuh limang ketut. Nya. Pooh. Orang mayuh ira ka. Pia ko Nyandau bejaku. Nyadi pengai orang enggi bejaku munyi tu, sigi mayuh. Sigi mayuh menyadi. Aku suba baka nya melebuh aku ke natai ke Terimpu. Nyadi ke nyebut ngenatai ke Terimpu, ngelala adi meh Raja Labung. Kati ku enda ngelala. Oh. Enti ngelala. Badas amat nya. Tau kitai tu niki ke rumah reti tadi kami nitih ke dei. Ulih disebut ke kitai tu bala Raja Labung empu laban iya ngelala dei deh. Pia ku jaku Nyandau madah agai pengayau Ranggi. Suba amat ngelala dei aka sigi ngelala. Tang diatu enda temu. Pendiau pengidup mensia nemu berubah, nemu bebali. Kelebih agi sida udah nemu aku ulih tambi ke besi Raja Bulan. Duku tu udah ba aku. Aaa nya utai ke dikira aku. Eii pedih endar berunding ke tu. Aah pia deh ku jaku nyup panjai sintak seput. Dia deh nyabur sebayan lalu bejaku munyi tu. Nyadi kami duai aka aku Raja Naga Tasik tubuh ke nuai deka begembar lalu kami duai deka ngelesap ke diri empu chara lesap. Seduai deh tau ngena tubuh ke bekenya. Laban ke sema jaku enti sida iya enggai meda pengayau ranggi empai meh seduai lalu dibunuh. Nganti meh seduai dila penatai kami. Kami tetap ngabang kitu. Nya alai seduai anang irau. Kingat ke jaku aku, ku Nyabor Sebayan bejaku. Sida segi ngiga chara ke ngambi duku pengayau ranggi nya alai duku nya enda tau enda dijaga ditanka. Pia deh ku jaku, oh ti baka nya. Betukar duku. Di nangkin duku aku, adi aku pengayau ranggi. Pia ku Nyandau Batu Ilau ngasuh nangkin ilang sinu kasih. Nyadi aku nangkin duku di. Baka nya chara tua. Enggai menyadi adi. Enggai menyadi aka. Ngelala sida iya nemu. Siti agi diatu. Laban berita aku ke mati. Sigi udah datai ditu debai bala sida Guntur Tepambur. Nya bala orang tu nya aya Guntur Tepambur nya. Bala Delangit. Aa ingat kita menyadi aya Guntur Tepambur suba ke begulai enggau sida pengayau Ranggi Ranggi begulai enggau sida Raja Sekabung Benda. Nya alai nama iya nya Bujang Runtut aaa aya Guntur Tepambur. Sida aya Gerugu Rantau suba ti kita ngingat ka. Lari Guntur Tepambur tu kitu ka mai berita pengayau Ranggi udah mati. Huh. Bebendar sida iya berunding ngiga chara. Nya menadai chara bukai. Enda ibuh betukar duku. Ngena chara ke sama sebaka. Bekenya meh, din meh seduai deh berunding pia ku Nyabur Sebayan. Peda Nyabur Sebayan enggau Raja Naga Tasik lalu beserak tubuh. Seduai lalu ngelesap kediri empu. Nya alai peninga semua, Ansi Bujang Berani lalu bejaku. Ngagai nyandau Batu Ilau ngagai pengayau Ranggi. Aku nengah nyin ku pendai kulu tengah kami kemari. Seduai mupuk meh seduai deh apai. Mupuk seduai deh aya pia deh ku jaku. Nya alai ansi bujang berani nyu nadai agi dipeda belakang. Pengayau Ranggi enggau nyandau Batu Ilau. Seduai iya peninga amat enda bula sigi nengah seberai pendai orang nya. Leka ka aku pejalai dulu pengayau Ranggi enggau nyandau Batu Ilau menyadi au. Laban aku ka ngenang ansi bujang berani. Oh mupuk dia tu tadi ngulu napat ke pejalai keterubah lemai kemari. Nyetuk ke datai dulu din. Udah nya baru iya nyelawit ngili baru iya enggai ditemu orang. Datai dia depun pingan ditiki iya nganti hari ke malam. Malam tu tentu orang nadai begawai pia ku iya dalam ati. Aku enda tau enda bejimat. Nya alai dikenang kitai indu ke agih keretapat ke ansi bujang berani ke benama Linta deh kedua bali nama Andu Empulu Lilin. Nyadi lemai nya iya sigi amat nganti penatai ansi. Tang enda mukai-mukai anak Raja Labung ke benama Bujang Tawang Merubung begagung ke kulit jugam langit. Ngenatai ke terimpu desadau iya ke endur Linta tu tadi diau ninduk ke terimpu. Nyadi Bujang Tawang Merubung tu menyadi anak Raja Labung. Besai tubuh Bujang Tawang tu ganggam amat. Kering mega iya bepenemu mega. Lalu semua utai ke dikereja iya nyelai ari orang bukai. Nya alai ulih tebunuh ke jugam langit lalu nya meh gagung iya. Kenu ku cherita, enti depantap ke duku ngapa, sigi enda ulih ngerintas ke kulit jugam langit. Enda ulih. Bujang Tawang Merubung tu ngembuan penemu ke bisa mega diberi apai iya Raja Labung. Em. Enda sengapa anak iya tu. Siku nya aja anak bujang iya, nadai anak bukai. Nya alai penatai Bujang Tawang da peninduk endu Linta tu ke ngasuh Linta tu enda nyamai ati. Nangi ka ansi tu ngenatai ke tadi empu nitihka semaya. Nya meh penatai Bujang Tawang dia da Linta lalu bejaku. Nama pejalai deh wai. Ti nanya ke berita nya mai ga ku madah ku gerai nadai utai ke nanggul. Kita ke berami kati ku enda berami. Ninga meh aku tang laban segi udah sempekat udah adat kami sebilik enda tau nyenguk pengawa kita. Enda bula meh kita bujang berani. Aku mega nemu aku mega ninga dengah kita amat mayuh enda bula. Unda meh aku ngerari ke diri empu deh wai. Anang irau ke nya enggai ke ati di enda nyamai. Tang leka ke maku enda lama ke selemai dua. Kena ku ngenyamai ke ati diri empu. Ngenang diri empu ke enda kena ati kita di menua tu. Oh maya tusah ngiga aku meh kita wai tang maya gaga tu baka delak ke kami sebilik. Nibuh sebut ke nyua ke utai ke dempa sigi enda. Semina nyium kami tu bau rum. Ngaba meh semua utai ke dempa kita bau menyana. Tang kami sebilik semina nelan liur aja. Nya, tu jaku Linta. Berasai Bujang Tawang ninga jaku indu nya munyi nya. Anang meringat wai, ga tu udah atur apai aku. Ii sama sebaka apai mega baka anak, anak mega baka apai. Pulai wai, pulai dulu. Enda aku bula ke semaya. Danji di deka ngambi aku ke bini enda milih maya aku ingat ke nya. Enda aku lari ngapa anang irau ke danji aku. Huh. Nemu Bujang Tawang tadi menyadi indu tu tadi ringat ketegal enda debai. Pengawa berami baka nya. Engka nya mega runding tang ke batang indu tu tadi bisi utai bukai nangi kansi datai. Nya alai Bujang Tawang laban nunduk kendu Linta laban Linta tu mah bajik Linta tu menyadi. Sida menua nya nadai ngemajik indu nya. Nya ke tetaruh Bujang Tawang tu enda tau dipeda bala bukai. Au mewai ti gerai ti lantang. Empuk ga aku pegila ga aku ngemai ti ke nempa kita sebilik. Au pegila tau lemai tu tau belelak dulu engka kita buntau. Pia ku jaku endu Linta. Engkat Bujang Tawang tadi alu mupuk. Datai di bilik besai nurun tangga sadau. Anang ngasuh mindah Linta nya. Nang ngasuh ke bukai. Ti aku meda nadai pepat ke pantap seduai. Apo. Meraya jaku nya. Ka mepat ka mantap apai linta enggau indai linta. Nadai kami tu dapat mindah dom. Da diaku ke singkung bajung beketu pia ku apai linta nyaut. Nama utai ke ngasuh aku tu mindah. Enda ke tanah ga aku tu enda ulih. Indai linta enda munyi. Nadai mayuh jaku. Nya alai hari udah telabuh malam nadai lama nyu baka puput ribut pia aja kenaya ansi bujang berani udah bediri enda jauh ari penuduk linta maya nya. Linta tekenyit endar. Nadai nyangka ansi tak dipeda nadai didinga singkang nadai didinga semua. Tau te bisi dia. Nya. Dini ulih kira orang berantu ne peninga. Huh. Disebut ke meh uchu kemping padi bujang belimim besi. Pengada iya penyelai ari orang bukai. Nya alai gaga enda linta maya nya meda penatai ansi muti ke enda diberap. Keni ku iya ka merap kai nya laki iya. Baru semalam ke begulai nya penukai randau. Ka ke pangan enda tang enda nemu malam tu mah. Ne peninga, reti nya tadi Ansi udah datai ba peninduk endu Linta. Anang irau, tentu seduai bisi randau duai empu. Nya alai lebuh ke datai, Ansi lalu bejaku, Tu mah aku menyadi. Sigi enda bula ke semaya. Kemari aku madah ke terimpu datai, sehari tu aku tetap datai. Nya alai pengaga ti endu Linta, iya lalu nurun ngagai bilik besai madah agi indai iya. Indai, anjung utai dempa indai ke engka ke bisi asi ni nama ti kelauk nya tadi anjung. Ansi bisi datai, ansi berani iya ke kemari. Apo keketap ati indai Linta ninga ansi bisi datai baru. Iya udah ke dasuh pulai. Nama nya baka nya enda endu nama deh ngasuh datai baru endu. Kasih ati parai ti temu Bujang Tawang enggau Raja Labung. Ih, ambi dulu tai asuh ku ambi indai. Anang irau irau ke nya. Nya jaku Linta menyadi. Nya alai enggau tu aku mupuk dulu au ninggal kita ngeleka kita ba tusun ke 11 tu tentu kita agi belala menyadi aku pen agi belala au. Ti kita lantang menyadi au sinu kasih ka aku tau mega kita nyua ka pemeri ngagai aku kena ke nyambung. Uhh. Rangkai rekuh tu nyadi. Meraya endar lemambang ni. Sigi baka iya peninga. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih. Lagi meh kita ketawa baru ti kita bisi nyua ka aku mimit pamam. Ngumba diri. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih.